Абар шьҭа хәышықәса ҵуеит Аҟәа Алашарбага аҳаблаҿы аус ауеижьҭеи Агәабзиара аиҭашьақәыргыларатә зал. Араҟа еиуеиԥшым ачымазарақәа змоу ааха зауз ахәыҷқәеи адуцәеи ареабилитациа иахысуеит. Азал аиҳабы ареабилитолог Алиас Демерџьиԥа 20 шықәса ауаа ргәабзиара аиӷьтәра аиҭашьақәыргылара аус инапы алакуп. Мышкы иалагӡаны азал иаҭаауеит 70-80-ҩык рҟынӡа ауааԥсыра. Урҭ рықәра хәышықәса инаркны 86 шықәсанӡа инаӡоит. Дара ацхыраара рырҭоит зус бзианы издыруа аспециалистцәа. Иарна Занҭариаԥҳа ареабилитациа иахысуа ауаа аус рыдылулеижьҭеи хәышықәса ҵуеит. Лымкаала ари азал аҟны аус луеит шықәсыбжак аинструктор-методистс. Иҳаднагало ауаа еиуеиԥшӡам, ахәыҷқәагьы, адуқәагьы, 80 инареиҳаны изхыҵуагьы ҳамоуп, асасцәа. Ачымазарақәагьы еиԥшӡам. Абаҩқәа роума, аҟәартәрақәа роума, насгьы иԥҵәахьоу, еиҵыҵхьоу адашқәа еиуеиԥшӡам иҳамақәоу, ДЦП, аутизм, РАС, даараӡа ирацәоуп ахьӡқәа рыла уалагар. Ажәакала, даараӡа еиуеиԥшӡам, ачымазарақәа зегьы хәыҷы-хәыҷла ҳрыцхраауеит ишҳалшо ацәеижь аганахьала. Агәабзиара аиҭашьақәыргыларатә зал аус ауеит ашьыжь асааҭ 9 инаркны 5 баҽханӡа. Аҽазыҟаҵарақәа цоит гәыԥ-гәыԥла, иара убас хаҭала. Згәабзиара уамак иуашәшәырым агәыԥ аҿы иҽазыҟаиҵоит. Зҭагылазаашьа хьанҭоу хаҭала ареабилитолог аус идиулоит. Агәыԥқәа рҿы пилатес асистема ҳхы иаҳархәоит, насгьы лечебная физкультура ҳәа изышьҭоу, агәабзиара шьақәыргыларатә физкультура, убырҭ еилаҵаны аус рыдаҳулеит ауаа, хаҭа-хаҭалагьы уи ала аус анрыдаҳула акәуп, аха уи ауаҩы, нас, агәыԥ аҿы ианиҭахым, даныԥхашьоума, даныхиам. Дазҳархиоит, нас агәыԥ ахь диаҳгоит, игәабзиара иалшозар. Агәыԥқәа иҟоуп ахәыҷқәа рзы хазы, 14 шықәса рҟынӡа, насгьы иҟоуп аиҳабацәа рзы, аиҳабацәа рзгьы 70 еиҳаны, уи ҳәарада даҽакала азнеишьа рҭахуп азы, 70-нӡа. Агәыԥқәа рҿы 18-19 уаа ыҟоуп, иҟоуп ианеиҳахо, аха ахәыҷқәа анырацәоу иҳадаҳкылар ҳалшоит, избан акәзар аҭыԥ иаҳа имаҷны ирҭахуп, аиҳабацәа рҿы акәзар 10, 12, убас. Азал аҟны ауааԥсыра ргәабзиара аиҭашьақәыргыларазы аус руеит аспециалистцәа хәҩык, ареабилитолог, афизиотерапевт, аинструкторцәа хҩык. Ҳәарада, аспециалистцәа рзымхара азҵаара аартны иқәгылоуп. Зны-зынла азал анапхгара ааԥхьара рырҭоит Москвантәи аҳақьымцәа-ареабилитологцәа. Ауааԥсыра ргәабзиара аиҭашьақәыргыларазы араҟа рхы иадырхәоит еиуеиԥшым амаругақәа. Иҟоуп акырӡа зыхә ҳараку, ҳтәылаҟны уаҳа даҽаџьара иуԥымло атренажерқәагьы. Уажәы ҳзыдгылоу реформер, абриоуп сара сызҿыз, аҵара ззысҵоз. Ҷыдарақәас иамоуп иара изырныҟәо апружинкақәа, дара иҟоуп умч, ухы иархәаны аус анрыдууло, инеиҵухуа. Ари иухәоит, уҟәартәрақәа ухьуазар, ужьашәақәа амч рыгызшәа убозар, насгьы иҟоуп убӷа, нас, аџьыҟәра зыхьӡу анума, убригьы иахәоит. Избан акәзар, ажьышәақәа зегьы рҭыԥ иқәнаҵоит, русушьа ариашоит, убаҩқәа ракәзаргьы иҟоуп абаҩцәа, уигьы аус адаҳулоит, агрыжақәа роума, рызегьы аус рыдаҳулоит, аха нас разнеишьақәа амоуп, уи зегьы пилатесгьы иацуп, реабилитациагьы иацуп, аха араҵәҟьа иаҳа хәыҷык ахархәара ду амоуп, абыржәы излаҟалҵо ацхыраагӡақәа рыла иаҳа иҳалшоит, машәырда ауаҩы иаҳа изымарианы ҳицхраар ҳалшоит абас. Жәаҳәарада, аиҭашьақәыргыларатә зал иаҭаауа аус рыдулара акырӡа аџьабаа, ахшыҩ, адыррақәа, ашьҳара шаҭаху. Ари аус бзиа иумбар, алҵшәагьы унаҭом ҳәа лҳәоит аинструктор-методист Иарна Занҭариаԥҳа. Сусура ҳәара аҭахума, даараӡа ҵакы ду амоуп сара сзы, бзиа избоит, бзиа умбозар аус узуӡом, ауаа еиԥшӡам, аӡәы, нас, иаҳа дҭынчуп, аӡәы хәыҷык дыццакы-ццакуа дыҟоуп, убырҭ зегьы аус рыдуланы, урацәажәаны, ирыхәо, ирмыхәо рауҳәароуп, идурҟаҵароуп. Гәыла иугозар, аиеи, даараӡа ицәгьоуп аусура, аамҭа рацәак иалагӡаны ирацәоуп ауаа ихьанҭаны иаҳзаауа. Уи цәгьоуп, исзыцәгьоуп, ҳәарада, аха уазхәыцроуп раԥхьаҟа даргьы ишрыхәо, нас уаргьы угәы иахәоит, ҳәарада, ианырзеиӷьхалак, иҭабуп ҳәа иаҟәыҵӡом аҳәара, есааира ирҳәоит, еиҭарҳәоит ишырзеиӷьхаз, убри даараӡа ҳгәы ҟанаҵоит, ҳгәырӷәӷәоит. Рауль Қәҭарба 15 шықәса раԥхьа амҩатә машәыр ихҟьаны ишьапы ааха аиуит. Аамҭа цацыԥхьаӡа ихәра ихьуа далагеит, агәабзиара аиҭашьақәыргыларатә зал аҭаара иабжьган. Иара иажәақәа рыла, ҩымчыбжьа рыҩныҵҟа алҵшәақәа ибарҭоуп. Ара ҳақьымцәа, ара иҳамоу, дшузнеиуалагьы уаргьы угәалаҟазаара бзиахоит, иара дыбзиоуп, уара убзиамхаргьы уӡом, дыбзиоуп, ибзиоуп. Шәара шаҟа шәныҟәои абрахь абри именно? 15 мшоуп иҵуа. 15 мшы. Аха уажә ижәбома иаҳа маҷк шәзыласхым иаҳа? Ушԥоунамышьҭуа, унамышьҭуеит, уцәагьы ласхоит, угәалаҟазаарагьы бзиахоит, иаҳа еиӷьуп. Алашарбага аҳаблаҟны иҟоу агәабзиара аиҭашьақәыргыларатә зал анапхгара раԥхьаҟатәи рыгәҭакқәа рацәоуп. Хара имгакәа араҟа иааргоит амаруга ҿыцқәа, иара убасгьы азал ахыбра ацҵара ргәы иҭоуп. Ацхыраара зҭаху ауааԥсыра иаҳа ирацәаны ирыдыркыларазы аспециалистцәа иҵегь иадрыԥхьалоит. Алика Ҭаԥшьԥҳа, Нарсоу Ҵылкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.